kunwi ɣ-d-yettwalin, ansuf yes-wen, azul fell-awen, ar tedwilt-nwen, Awal aẓidan. Akken i nennum dima, s lferḥ d ameqqran i ken-id-nufa tikkelt nniḍen, i wakken ad nesqerdec awal n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi iwelleh ul-inu ɣef yiwen usentel neɣ le sujet di tedwilt-agi i ɣ-yeɛnan irkul, i yeɛnan ahat talsa si tazwara n tillit-ines, neɣ yal amdan ay yettqellib ɣef annect-agi. Ihi asentel-agi d tudert n dayem, nezmer ad t-id-nini s tefransist, la vie éternelle. Teẓram belli d acu yettargu umdan, yettargu lukan ad iɛic ur yettmettat ara irkul. Si zik, mačči kan si lweqt-agi-nneɣ, si lewqatat n zik akk akken llant, ma tebɣam, les civilisations nniḍen, neɣ igduden nniḍen, neɣ timura nniḍen, lɣaci irkul, d acu yettmennin? Bɣan lukan ad sɛun tudert n dayem. Ulac win yufan akka ddwa ay ineqqen lmut, ay iḥebbsen lmut. Amdan ad yidir kra iseggasen, dɣa ad yeffeɣ si ddunit-agi, ad yemmet. Ur yettidir ara i dayem. Ahat nesɛa-t même di tmurt n Leqbayel d lemtel, qqaren, "Tamɣart-nni n gma tɛac aṭas." Ad yesseɣzef Ṛebbi di leɛmer-ik, neɣ di leɛmer-is, am akken idammen-nni n yal yiwen neɣ yal yiwet, ɣas akken ur ttɛicen ara tudert, akken qqaren s tefransist confortable, ɣas akken tudert umeɣbun, lexṣaṣ, iwuguren, ar taggara, lameɛna ttmennin akk lɣaci lukan ad ɛicen mebla ma yella fukken wussan-nsen ɣef ddunit. Cu, kun ad nwelleh ul-nneɣ neɣ ixemmimen-nneɣ, acu d-teqqar Tira Iqedsen ɣef wannect-agi. Lukan ad nwali neɣ lukan ad nẓer acu d-yeqqar wawal Sidi Ṛebbi, ad nwali belli si tazwara amdan yettwaxleq-d s tudert n dayem. Teẓram acimi? Deg yixfawen imezwura n laṣel n ddunit, neɣ la Genèse, 1, 2, 3, deg yixfawen, ad naf dɣa dinna tiseddarin i d-yeqqaren belli amek Sidi Ṛebbi ixleq-d akk ddunit, imi d-ixleq amdan, ini-as ad t-nexleq s ṣṣifa-nneɣ. Yiwet n ṣṣifat i d as-yefka, yefka-yas tudert n dayem. Ɣef wannect-nni i t-yerra, ma tebɣam, di tebḥirt n Ɛaden neɣ di lǧennet n Ɛaden. Yella s amdan, tella yid-s lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, yezdeɣ zdat n Sidi Ṛebbi, zdat n wudem n Sidi Ṛebbi, xaṭer ur yesɛi ara ddnub. Malheureusement, asmi yeɣli umdan, dɣa yeffer, yeffeɣ i tillit n Sidi Ṛebbi, yeffeɣ i la présence n Sidi Ṛebbi. Asmi yeffeɣ, dɣa dinna i yesṛuḥ l'éternité-ines, ma tebɣam, neɣ dinna i yemmut, yemmut di lǧetta-ines, u daɣen yemmut di ṛṛuḥ-ines. Ɣef wannect-nni, yeḥdaǧ amdan Yasuɛ Lmasiḥ, yeḥdaǧ win ara t-iselken, yeḥdaǧ win ara s-yefken tudert n dayem. Ihi, deg wasmi i d-yeffeɣ umdan si lǧennet n Ɛaden, dɣa yesṛuḥ tudert, ay yettqellib ɣef tudert. Lukan ad nɣer yiwet n tseddart di Meṭṭa 19, tessnem-tt irkul, Meṭṭa 19, taseddart tis 16. Tagi d taqsiṭ-nni n urgaz-nni amerkanti i d-iqerben akka ɣer Lmasiḥ i wakken ad t-yesseqsi. D acu s-yenna? Imiren yiwen n urgaz iqerreb-d ɣer Sidna Ɛisa, yenna-yas: "A Sidi, d acu i ilaqen ad t-xedmeɣ n wayen yelhan i wakken ad sɛuɣ tudert n dayem?" Ad twalim dagi belli amdan, akken ma yebɣu yelli, yettqellib ad yesɛu tudert n dayem. Ahat yenwa belli ilaq ad yexdem kra. D argaz-agi d-iqerben ɣer Lmasiḥ, deg wul-is yebɣa ad yesɛu tudert n dayem. Nekki nwiɣ belli aṭas n lɣaci, aṭas, kečč i ɣ-d-yesmeḥsisen neɣ kemmini, tebɣiḍ ad tesɛuḍ tudert n dayem. Lameɛna testeqsayeḍ, ahat am urgaz-agi d-iqerben ɣer Lmasiḥ, i s-yennan: "Amek, d acu ilaq ad xedmeɣ d ayen yelhan, iɣil belli s wayen yelhan i yexdem i yezmer ad d-yerbeḥ tudert n dayem. Meɛna, lukan nmuqel tudert-agi n dayem di Tira Iqedsen, ad nwali belli Sidi Ṛebbi yeǧǧa-yaɣ-tt-id, Sidi Ṛebbi s lebɣi-ines asmi i yextar Yasuɛ Lmasiḥ iwakken ad d-iban deg ṣṣifa n umdan, ad d-iṣub, ad iɛic gar-aneɣ, yewwi-d yid-s tudert n dayem. Ɣef wannect-agi mi yeqqar lexber n lxir, Lmasiḥ asmi d-yusa, di Linǧil, ad t-id-nɣer aṭas imukan di Linǧil, belli Lmasiḥ iswi-ines ad ibeccer lexber n lxir. Lexber n lxir iwakken ad isellek lɣaci si ddnubat-nsen, u ad sen-yefk tudert n dayem. Tella yiwet n tseddart i yesɛan azal d ameqqran, lukan ad tt-id-nɣer, u ad s-d-nsel, iwakken ad nwali acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, amek i nezmer ad nesɛu tudert-agi n dayem. Attan di Linǧil n Yuḥenna wis 3. Di Linǧil n Yuḥenna wis 3, ad d-yeqqar taseddart tis 16, taseddart yettwassnen aṭas, aṭas. Axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, armi i d-yefka Mmi-s awḥid i wakken kra win yumnen yes ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Twalam, axaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen, ha? Iḥemmel imdanen merra, anda ma llan, acu ma tella tutlayt-nsen, acu ma tella tmurt-nsen, Sidi Ṛebbi iḥemmel-iten. Meqqrit, meẓẓiyit, d tilawin, d irgazen, Sidi Ṛebbi iḥemmel-iten. D acu i yexdem? Yefka-d Mmi-s awḥid. Yefka-d Mmi-s awḥid, kra n win yumnen yes ur yettmettat ara. Nehḍer-d si tazwara ɣef temsalt-agi n lmut. Ihi, ma yumen ur yettmettat ara, lameɛna ad s-tettunefk tudert n dayem, ad yesɛu tudert n dayem. Amek ara yesɛu tudert n dayem? Ma la yumen belli Lmasiḥ yessuzzel idammen-is fell-as, ɣef umidag yessemḥ-as ddnubat-is, s liman ad yeqbel, tarwiḥt-is ad d-teḥyu tikkelt nniḍen s Ṛṛuḥ Iqedsen, u ad s-yefk tudert n dayem. Uqbel ad nkemmel ameslay ɣef temsalt-agi n tudert n dayem i yesɛan azal d ameqqran, ad ken-ǧǧeɣ yiwen n lweqt d awezzlan, ad d-nuɣal ɣer-wen s lemɣawla. Ass-nni ad as-necfu, ass-nni mi tezzuɣreḍ, am izimer i yetteddu, ɛezzab yezwar-t, yettwazenz ad yettwaṭṭef, netta yellan d azedgan, yexdem lebɣi ur t-ixulef, ad iḍru wayen yura. Ah, yuɣ umesmar akken ad t-yeflu. Ah, ɣef usɣar akken ad t-ɛelqen. Ah, d asfel ilaq ad yemmet. Ah, i leslak n yemdanen. Tizemmar n ṭṭlam ɣlint, ur teqqim tin ibedden. Tiftilin n ṭṭlam xsint, ur teqqim teqqim tin iceɛlen. Ah, ass-a wis tlata yekker-d. Ah, lmut teɣli s tzemmert. Ah, tiwwura n tudert telli. Ah, ur teqqim tin iɣelqen. Ah, tiwwura n tudert telli. Ah, ur teqqim tin iɣelqen. Ah, d asfel ilaq ad yemmet. Ah, i leslak n yemdanen. Ah, tiwwura n tudert telli. Ah, ur teqqim tin iɣelqen. Ah, tiwwura n tudert telli. Ah, ur teqqim tin iɣelqen. Widak i ɣ-d-yettwalin, tanemmirt imi d-tuɣalem yid-neɣ. Tagi d aḥric wis sin ihi n usentel-nneɣ, ɣef wayen yeɛnan tudert n dayem, neɣ la vie éternelle s tefransist. Akken i d-nenna si tazwara, anwa ur nebɣi ara ad iɛic i dayem neɣ i lebda? Nenna-d belli d amenni n waṭas n yimdanen, deg wasmi i tebda talsa, ma tebɣam, di yal amkan, lɣaci bɣan ad idiren i dayem. Lameɛna newwi-d awal belli tudert n dayem d ayen, awal n Sidi Ṛebbi ihḍer-d aṭas fell-as. Nwala-d belli amek amdan yesṛuḥ tudert n dayem, lameɛna di Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi yebɣa amdan ad yuɣal ɣer tudert n dayem. Lameɛna yefka-d abrid neɣ yefka-d ttawil, ttawil-agi isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ, iwakken ad k-yefk tudert neɣ ad yefk tudert n dayem, iɛedda-d ɣef umidag iwakken ad ixelleṣ ddnub i ɣ-yenɣan, ddnub i ɣ-isbeɛden ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ ddnub i ɣ-d-yewwin lmut ar daxel n terwiḥt-nneɣ, neɣ ar tudert-nneɣ n wemdan dagi di lqaɛa, dɣa yefka-yaɣ tudert. Kan ad nwali daɣen acu d-yenna Lmasiḥ di Yuḥenna 10. Yuḥenna d Linǧil, 10 d ixef di Linǧil n Yuḥenna, taṣeddart tis 28. D acu i d-yenna di tṣeddart-agi tis 28? Awal, zemreɣ ad d-nebder si 27, yenna, dagi d Lmasiḥ yettwaweṣṣef-d am akken i d ameksa, ha? Netta i d ameksa lɛali, dagi mi qqaren d ixef anda i d-iweṣṣef iman-is d ameksa lɛali. Yenna, ulli-inu smeḥsisent-d i ṣṣut-iw, ssneɣ-tent, yerna tabaɛent-iyi-d. Ttakeɣ-asent tudert n dayem. Yuɣal-d dima ar teqsiṭ-nni n tudert n dayem, ur ttmettatent ara maḍi. Yiwen ur yezmir ad tent-ikkes deg ufus-iw. D lweɛd i d-yefka Lmasiḥ. U yenna-d s yimi-s belli ttakeɣ-asent tudert n dayem. Dɣa ma telliḍ gar wulli n Lmasiḥ, netta d ameksa-inek, ad iɛass fell-am, ad iɛass fell-ak, wa am-yefk, ak-yefk tudert n dayem. Wagi d lexbar n lxir. Lukan ad nmuqel daɣen-nni di tektabt n Matta, neɣ Linǧil n Matta, deg yixef wis 25, taṣeddart taneggarut n yixef. Ixef-agi iḥekku-d ɣef lḥisab, ass n lḥisab aneggaru, asmi ara d-yuɣal Lmasiḥ. Dɣa mačči d asentel-nneɣ di tedwilt-agi neɣ di lweqt-agi. Ahat tezmer ad t-id-nawi di tedwilt nniḍen. Acu i d-yeqqar? Ihedder-d ɣef wid ara iruḥen ara iḍegger, malheureusement, ar tmes, akked wid ara yawin tudert. Yenna di tseddart 26, 46, smeḥt-iyi, imiren widak-agi ad kecmen ɣer lɛiqab ur nfennu, ma d iḥeqqiyen ad kecmen ɣer tudert n dayem. Twalam, iḥeqqiyen Sidi Ṛebbi ihegga-yasen tudert n dayem, ihegga-yasen tudert di lferḥ-ines ur nettfakka deg yigenwan. Lukan ad nmuqel daɣen si lebɛid, Yuḥenna s timmad-is, ama di Linǧil, ama di tebratin-is, iswi-ines imi yekteb ama Linǧil, ama tibratin, yebɣa ad yini i imasiḥiyen, yebɣa ad yini i wid ara yeɣren tiktabin-ines. Yebɣa ad sen-yini belli atan tudert n dayem tettunefk-awen-d. Tudert n dayem tban-d di Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yefka-tt-id am akken c'est un cadeau, hein, yefka-tt-id s ṛṛeḥma-ines, mačči ad truḥeḍ ad tt-id-taɣeḍ s yidrimen, neɣ ad truḥeḍ ad tt-id-taɣeḍ s lefɛayel-inek, neɣ s lḥasanat-inek, lameɛna ad truḥeḍ s liman-inek, ma yella tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, dɣa ad k-tt-id-yefk. Di tebrat-ines tamezwarut, Yuḥenna, tabrat n Yuḥenna tamezwarut, ixef amezwaru, ad nwali d acu i yura di tseddart tis snat. Dɣa di tseddart-agi, tudert tban-d. Twalam-tt. Neched-d fell-as, yerna nbeccer-awen-d tudert n dayem yellan ɣer tama n Baba Ṛebbi, tin i ɣ-d-ibanen tura, tban-d deg wanda? Di Yasuɛ Lmasiḥ. Donc ihi, tudert nbeccer-awen-d fell-as. Am akken tudert ɣef annect-nni i d-nekteb tiktabin i wakken ad tissinem neɣ ad twalim belli tesɛam tudert. Yessexdem imeslayen-agi deg tseddart tis 25, ixef wis sin daɣenni. Ad nwali, yessexdam ahat imeslayen-nni iɛawed-asen. Atan lweɛd i ɣ-d-yefka tudert n dayem. Atan lweɛd i ɣ-d-yefka tudert n dayem. Deg yixef wis tlata, daɣen taseddart tis 15, iɛawed-as-d s imeslayen-nni daɣen-i, ad d-yeqqar: kra n win ikerhen gma-s am win yenɣan, d aqettal. Yerna teẓram belli win ineqqen ulac deg-s tudert n dayem. Dagi yefka-tt-id d'une façon négative. Ma yella ur tesɛiḍ ara leḥmala, ur telli ara deg-k tudert n dayem. Ɣef annect-nni, ma tezdeɣ-ik tudert n dayem, dɣa ul-ik ad yeččar d leḥmala. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Lmasiḥ ihegga-yawen tudert n dayem, ma tebɣiḍ ad tawiḍ-tt, amen kan yes. Ulaḥedd d acu ara txedmeḍ. Yessutur-am-d, yessutur-d kan ad tamneḍ yes. Ǧǧiɣ-awen lehna, tudert n dayem yid-wen.